Ase aya iga nigo togenderete koba tokwenekia abarai ao ao abwo bagenderete koba bagoikerana aase aya iga, egati yabo noyokabeire omonachi ebiina omonene ime y'ense ya Kenya, ase erieta David Maraga, oyio nere onyare koba gagoikerana aase aya iga, abwo ase chinse echi iga agenderete koba nere gakorigereria emebere eye iga y'abanto aba iga babeire koba bagosira. Mbuya mono, mbuya mono ase ribaga eri. Abanto baminto, oyo nomoshiba omonene omonene omonene, abanto abange naende ba efamiri eyemo bagosira iga ase accident, so igo twachire iga iga, amariga twaretire, amariga twaretire gotebia abanto baminto ng'a naintwe noo tore amo nabarabwo, omoshiba buna oyo, eye na egepigo ekenene ekenene mono sana. Ekenene sana. Timbwati ande ngoteba bono. Erio kopungusa chiajari buna echi iga gochia matuko are bosio, inki orabaisa gosaba abantereba be chigari ane neki bare ase chipara? Egento gioka ngokwana nkeri ng'a abantereba baito twensi nabantereba tore. Tiga tomanye ng'a genda ne chigari ng'ora nsa chinde omonto okwaerera kwanyora ng'a igo okwaerera naende togoika. Abe efamiri yande naende bonsi iga. There is nothing omonto oratebe except pole because abanto aba mbora goika bare kogenda enyangi. Onye bakogenda enyangi basherekete bakoirana bonsi, it is extremely unfortunate ng'a basirire, bono atore iga iga ase amarero ebirero koba amo na abanto baminto. Inche amebasukano iga ebere yanyare koba gekoenekigwa nigo yabeire gekoenekigwa ase chinsa chiria chia botuko. Omokwana omobasukano oria obete gokorekana chinsemo chia ikonge bw'Harani, naboigo omobasukano oyo iga orankenywe oyio okorekanete chinsemo chiria chia Chabera. Inki orasabe abantereba baito ande chingaki chiria chia botuko? Abantereba baito tiga tokore emipango toike kenda bw'omosunte otaracha. Obotuko obo bobwate amang'ana amange sana. Obotuko obo bobwate amang'ana amange ekero ekonyarekana ase ekonyarekana kamoranche tiga toike mono ekero obwate abanto abange Tema goika nka ekero botaraira omosunte erinde emechando buna eye eche koba. Pole sana, mbuya mono. Eyio nero enkwana y'omonachi ebiina omokoro, okorokwa ng'a nere David Maraga, oyio nere obeire gogoikerana aase aya iga na korwa amagamba aye, na kobarera baria babete bonsi bagosiria abamwabo korwa nere korwa ase chinsemo echi iga chiarankenyo.